Czy to CS? Nie. Czy to Payday? Nie. Czy to Rainbow Six? Nie. To tylko nowy Butterfields, któremu z Butterfieldsa to już została chyba ino mapa w lewym dolnym rogu i tytuł. A nie przedstawiłem się. Ja jestem Mikołaj, tak zwany Niklas, a to jest Battlefield Hardline, który na pierwszy rzut oka zadaje pytanie, właściwie to my mu zadajemy pytanie: Battlefieldzie, czy wyglądasz lepiej od Battlefielda 4 graficznie? Nie. Czy wyglądasz lepiej od Battlefielda 3 graficznie? Nie. No i można się zastanawiać, dlaczego. Generalnie gra uwsteczniła się graficznie w porównaniu do wersji 4 i odsłony 4, nawet 3. Ja jestem zły, tak jestem negatywnie nastawiony, bo to już jest drugi raz, jak to nagrywam. Bo poprzedni film nie chciał się wyrenderować, tak więc będę teraz leciał tak po gipku, bo mi się nie chce zaś o tym rozwlekać. To jest nowożytny BF, który jest... właściwie w sumie cały czas ma się wrażenie, że gra się w coś innego, tylko ta mapa jakaś taka, jakbym skądś pamiętać. Tu przed chwilą było Levolution, zawalił się dźwig. No, już mówiłem, gra wygląda gorzej jak poprzednie, bawimy się w policjantów i złodziei. Zamiast noża mamy kij baseballowy albo pałę policyjną, to może przywodzić dobre wspomnienia z Team Fortressem. Generalnie, no cóż, mam mieszane uczucia jak nigdy. Niby fajnie, że coś nowego, w tym sensie, że nie zaś te same realia wojny z ruskimi, ze skośnookimi. W sumie skośnookie, a ruskie to podobne klimaty. Tylko no, mamy policjantów, złodziei, no tylko że to jest takie no trochę pomieszanie pomysłów, pomieszanie z popierdzieleniem, kulturalnie mówiąc. Otwórz ta szola! Jochca tyż. Jadymy. No i nie wiem, no graficznie to jest słabe, gameplayowo broń ma straszny odrzut. Ciepie jak głupią, gość ją dziwnie trzyma, jak jakiś ułom. Każda broń strzela pociskami chyba smugowymi, z dziwnym pomysłem. W przeciwnika trzeba wpakować potężne, nieracjonalne ilości pocisków, żeby go zabić, nie wiedzieć czemu. Dużo większe niż miało to miejsce wcześniej. No, to ugrałem. Reszta ta sama. Mamy unlocki, mamy pierdoły, które odblokowujemy. Mamy statystyki, jak dużo zabiliśmy, ile wystrzeliliśmy, jak długo trwał mecz. Nadaje Marian Mix Kolanko, Boston, Boynton, Massachusetts. Sprawa klas wygląda podobnie, z tym, że za uzbierane podczas misji pieniążki możemy sobie kupić broń. Na przykład tutaj mam Uzi, możemy sobie do niego kupować i odblokowywać różne dodatki. Tutaj w becie ten zakres tych dodatków jest mocno, wiadomo, obcięty. No, kupmy sobie Angled Gripa, ewentualnie, albo nie, Folding Gripa, który zwiększa nam stabilność. Niech będzie z broni dodatkowej, beretka, RPG, kij baseballowy, tu możemy obejrzeć naszego bohatyra. I chodźmy do akcji. Tu już wyje syrena. Jak już mówiłem, przeciwników zabić jest często, trzeba w nich wpakować naprawdę potężne ilości pocisków. Co jakiś czas możemy aktywować sobie bajer typu kamizelka kuloodporna albo większa ilość amunicji dla kolegów z drużyny. Jeśli chodzi o Levolution, to przynajmniej na tej mapie zawala się ten dźwig, niszczy tutaj pobliskie wieżowce. No ciężko powiedzieć coś takiego odkrywczego, no warto się zapisać do bety, spróbować samemu się do niej dostać, sobie pokraść. Tutaj za moment uda nam się otworzyć save. Uwaga. Bang! Udało się. No panowie, no głupi pomysł, żeby stać tak blisko. Bandyci, policjanci. Pięknie. O, właśnie teraz w tym momencie możemy sobie zreperować jednostkę naszych kolegów, czyli ten pojazd. Tutaj w prawym dolnym rogu mamy pokazane, gdzie zostaliśmy trafieni. Taki bajer w porównaniu do części poprzednich. Typy broni są właściwie te same, plus kilka bajerów i tak zwane grappling hooki, dzięki którym możemy się wspinać na budynki. Mamy też motory ścigacze. Moplikiem się jada na szychta, moplikiem się jada z roboty. Na głowie mam gogle Carrera, z icherką mam spięte galoty. Prawda, cytując tutaj słowa znanego szlagra. Cóż, tak więc ja czekam, aż wy,
którzy macie, na pewno ktoś z was ma dostęp do tej bety, podzielicie się swoją opinią, czy wam się to podoba, czy myślicie, że takie połączenie pomysłów z gier jak Payday, SWAT, czy też trochę CS, Rainbow Six to jest dobra droga, którą powinien zmierzać BF, czy może jak ja myślicie, że taki ściep pomysłów z innych gier BF-owi nie służy jakoś. A właśnie intnął się dźwig prawdopodobnie, czyli na szeroką skalę zakrojone Levolution. O właśnie, widzimy to w tym momencie. No cóż, dźwiękowienie w BF-ie jak zawsze wysokiej klasy, aczkolwiek jeśli chodzi o grafikę, w moim odczuciu mocny krok wstecz. Wiem, że to jest beta, wiem, że może to zostać poprawione, może to również zostać zepsute, bo już też się tak zdarzało w grach od EA czasami, że wcześniejsze wersje wyglądały lepiej niż te późniejsze. Nie żeby to była cecha wyłącznie... O, tu ładnie się udało wysadzić EA, bo nie chcę już się pastwić znowu nad Watch Dogsem. A więc poszpilejmy jeszcze chwila, może się uda kogoś ubić. Tutaj stoi policjant panów policjantów, wypalmy. Trafiony, a tu bandyta, w sensie policjant, ale bandyta. To my jesteśmy dobrzy bandyci. No i tyle po meczu High Tension. Wygraliśmy. Moje staty 5 zabójstw, jedna śmierć, jak zawsze profesjonalista. No i to tyle, no pograć można, ale czy to w tą stronę ma iść BF? No nie wiem, kombinują dziwnie. Ja bym zagrał w BF-a chętnie o II wojnie światowej. Cóż, lajkujcie Facebooki, dawajcie suby, róbcie wszystko. Ja chudnę w oczach, kryzys w Europie, islamizacja Europy, wspierajcie polską sferę YouTube'ową, a już tym bardziej śląską. Zapraszam też na Hitboxy, do których link jest w opisie. Bardzo ładny serwis do streamowania, o wiele lepszy od Twitcha, brak opóźnienia na czacie, nie laguje, wszystko fajnie. Cóż, graliście, piszcie. Tymczasem Jojda polotać po placu jest tak ochita, że już w doma nie wysiedza. Trzymcie się, papa.